déjà décidé de son avenir, C'hoariva. Elle fera du théâtre au collège de Plabennec avec Jean-Michel Brault et en section théâtre à Saint-Sébastien à Landerneau, en atelier avec Ludovic Le Lez à Gouesnou, au conservatoire de Brest le week-end. C'est alors qu'elle rejoint Propagande pour jouer dans Amoco Daou, le drame de l'Amoco Cadiz qui s'est renouvelé 17 ans après. Le texte de Céline dans cette pièce Je n'irai pas à Kursaal. Je ne veux pas voir crever la splendeur armorique qui se bouscule pour assister. Je ne me mêlerai pas à ces milliers de voyeurs qui se bousculent pour assister à l'odieuse copulation d'un super tanker, à cette mer qui était là, souveraine des vents et des oiseaux. Céline était la fille aînée qui s'oppose à sa mère qu'elle juge trop dure. Bertele, le dernier fils, s'apprête à prendre la mer pour gagner le continent. Il s'adresse à sa maman. Mamm, ret eo din mont kuit bremañ, ha buan. Pignat a rin war ar gazeg c'hell, hag an ebeul glas a c'haloupo war e lerc'h. Doue r'ho pennigo. Le texte de Céline. Perak n'hoc'h eus ket roet dezhañ ho pennozh p'en deus sellet war e lerc'h e toull an nor? N'eus ket kalonad a-walc'h gant pep hini en ti-mañ hep ma oa ret deoc'h e lezel da vont hep ur ger a chañs vat war e lerc'h ha gant ur ger garv en e skouarn. Hag ar brezhoneg, mignon. He mamm, Marie-Josée, desket brezhoneg ganti war barlenn he mamm, e parrez Goulc'hen, he deus youl da zeskiñ yezh ar vro d'he merc'h, e skolig al Louarn da gentañ, bep Sadorn mintin etre he c'hwec'h hag he 12 vloaz, er skol-vat ha plijadurus, dre c'hoarioù ha kanaouennoù e vez desket brezhoneg d'ar vugale. Trugarez, Anna-Vari. E skolaj Plabenneg eo foutoc'h an traoù, un tammig mezh he deus zoken, evit ar plouked eo ar brezhoneg c'hoazh ar poent-se. E lise Landerne avat hag e skol-veur e taio imor dezhi en-dro da zeskiñ yezh he zud-kozh. Venceremos fut l'un des slogans, des slogans les plus proférés, excusez-moi, proférés sans, sous Salvador Allende. Le peuple chilien, uni dans la lutte, se dressait pour construire de façon démocratique un pays où l'égalité sociale serait une réalité. L'espérance n'aura duré que 1000 jours. Malgré sa fin brutale, elle sert encore d'exemple à tous ceux qui osent dire « Basta !» Notre compagnie croyant fermement au pouvoir du théâtre comme outil de changement social a choisi d'aborder cette thématique afin d'affirmer que faire des rêves une réalité est toujours possible. Des petits rêves ou des grands rêves. Peu importe le visage du dictateur, peu importe la durée de la lutte, les rêves d'égalité ne peuvent jamais être anéantis. Jamais un peuple ne peut cesser de rêver et de croire en un Venceremos. Roet he deus he buhez penn-da-benn evit ar mennozh uhel-se. Evel ur santez, ur santez laik, e veve Céline, diwar nebeut, o skuilh levenez ha karantez en-dro dezhi. Marv ar wezenn-se c'hoazh, chom a raio bev en hor c'halonoù. Cet arbre d'espérance n'est pas mort, il continuera à fleurir dans nos cœurs. Trugarez dit, Céline. Ha kenavo. Merci.